Tota. Sound. Alright. Kanin lang wala na lang ko nagluto na may lechon dayo. Perfecto. Ano yun? Tampok. Last dinuguan na yan. With chili. Yema. Crema. Pagkaon. Bang Tomas na. Lechon. Fried. At ito yan, sampay na. Sampay na. Sampay na. Lechon ba? Lami. Lami kayo. Pato. Pato toya. Grabe ka malamami. Alright, thanks for watching.